Min Aung Hlaing ai ana ting hnuah raltawng hmasa ber he Zaniate sing le Lairam pui ah. Cutin cia Zaniat ralkap ding tu in khuaruahnak te kha um le cia. Tini kum July thla dung ah ta maw? ZDF ding le meihol hmun ah khuacang cang kusale pahnih pahnih ko in cia ZDF ding le cia ZDF he a sinpi lo. Mi thu kha rel awl a sing kho. A sinpi lo man in cia kin hlurhsuah lo. Hlurhsuah tu lo ah kin ruat hnuah tun kum fang in cia kin naute ram sung ai ralkap per cia te pawl in request hnak man in ding i sing tin rel ngawn a hang sing. Hemi ding tu fang in he kin naute pawl he Wibla lam ah a hleicen Kawl rawn ai te ting a hang sing. Tunai kin ralkap lam per ho langtu te le Kawl rawn ai kin upa hrekkhat te Wibla hong in March ni 7 ni ah meeting nei i. March ni 7 ni ah meeting a nei fang in khuacang cang in kusale te ko in meeting bawn i. Cia fang in cia ramsong Laitlang lam ai kin upa te pahnih Pa Con Bawi le Pa Thang Bu te in he zei khai selai CNDF te conference bawn tu le cia conference ah upa CEC ni a kin pe hla le kho tu Zaniat suak tu i sing ti le. Cia mi he ruat ngel ngo fang in tu cia upa ngah lo man in Zaniat suak ti hnak he thil mawi lo tawp, thil mawi lo pit tawp man in cia ramsong lam ai, Kawl rawn lam ai kin ralkap per cia te, kin naute le kin upa te pawl in daih lo in March ni 11 ni ah ding in phuang i hang. A ding fang in he ramsong lam in chairman te ruat dun in bawn le cian rampua lam in tu keimah he GS per tu in request ti sing lai khel tu lo i. A ngom a meeting fang khai keimah he kai tu zei khai selai na per nei man in OB i lo in a sumpua lam in committee member dung in maw ning tel pui ang tin a pui le khat lam a ruat fang in he keimah he ralkap lam ah experience i lo tam man in cia request hnak he aw dun kul bang a khai cang le. Cen heta i um hmun he ramri man cia ramri ah kin kul kin sam hnak lut suak fang khai cia pervo lang he bai deuh man in cia ramsong lam te le rampua lam te ai ruat hnak le ngen hnak bang in GS per i sing ti he tunzan ah rel hiam le. Tun kin dinhmun ah ralkap he 36 nei kin cang i. Cia 36 song ah he 31 tu CNA lam ah, kem lam ah training kai le panga tu heta kin mahamik Hualngo te hnen ah um i. Cutin 36 nei sing. A ngom ah 41 pahnih tian kin khim na pui le paruk dung he tlung sal i. Cia pakhat tu a tlung hnak he a nupui nau nei tu man tlung. Cen pahnih dung te he lo vai kul tengteng man a tlung hnak kha um i le cen cia lo te tu nun cak lo hnak man in tlung sal i ti he kin za hnak le kin ralkap lam tein thu kin than hnak i. Zeiman in CNA ah lut i sing ti fang in cia CNA na per dan le tumtah hnak he Chin miphun vek sen huap ah na per de man tiin a com zawng in rel a sing kho. Cia hlei ah zeiman in CNO ah um lo ti khai um thei lai lai le CNO te a ding tum hnak he tini kum Hemi Min Aung Hlaing ana ting fang a ding tum hnak i lo i ani te he. Tun hlan kum reipui panin Falam huap tin Falam hmingin tawhlaing i ṭhawng tum hnak he rei rauh hang. Hlawh fai awng lo, hlawhtling awng lo. Cia tini kum fangin tu cia ral tho manin cia a hlawhtling cang le cia. Kum khat song an per hnak a kin sik fangin, naupangte lungawi lo hnak tam ze manin tun nia caan ah CDF Zanniat ram khai kin suak hnak i. Then, rel lo lo ang kho. Hemi Falam hmingin CNO a ding hnak he, a ding tu meeting ko fangin he, ramsong lamin Pa Con Bawi le Pa Thang Bu tel le ciami ten he, Champhai ah meeting kai le cia Champhai ah lo ding pui hnak i. Cata i rel be hiam hnak tu ani te hi ai suin a kon tin maw lo ko hnak i. Mipui ril hnak i lo. Cia fangin hemi he April ni 13 dungai ding awng hnak i le. Ciami hlan lamah kin ramah ralkap zo li hang Chawngkhua lamah he lo tia Uibla lam te pawl ral tawng zo li manin cia, Uibla tlangval te pawl thawn committee khai um zo na pui hoi cia. Committee ten zot fang khai, kin tu khia lamah meeting pha nai lai ti le cia Champhai a feh tu thu he ai suk kha rel lo in cia amah te pahnih lek a feh a cia, Zanniat te he CNO a kin lut pui siau awng hnak i. Cia kum khat dung a khim fangin cia a kong hoi dun dan a cia lungawi lo hnak tampui um manin cia naupangte suak tampui suak i. Tuna khai, a ralkap tang lai song a khai cia mizan lam tian kha kin phone bet bo lai cia tia Zanniat hming ding fang tu kin tu Zanniat a um kin hiami kho ti kin ti bet bo lai. Cia Zanniat te kin ding thu he a ling thil tu lo in cia kin hupsa bet bo lai. Cia ti lak song in tun dinhmun hleng i sing kho. Cia zei khai salai kin tu kin tum tek hnak tu tun hnua lamah ram thu hla rel fangin he meithal aw lo te tu pong thil lo dinhmun a kin dah le tu manin tuna meithal aw i sing. Mania mania lak neu a liam cia ni li dungai thil cang hnak pakhat ziang tu mi ti fang cia Chawngkhua ah thu pakhat um hnak tu Chawngkhua ai CNO in suak hnak Zanniat te pawl he khua um le khuabawi te pawl he pakhat khai khua um lo hang. Cia fangin cia kin naupang te khuaruah hnak a tu cia, khuabawi te khuasong a um lo tu cang lo. Khuanu khuapa khuakong hoi tu tu khuasong a um ngam kul. A tlan fe, a kul fe fangfang tlan tu. Cia ti lo ai cia Kali lam a um meng e, Kali lam in khuabawi per ti hnak tu cang lo i ti ai cia. A khuabawi per lai te le khuanu khuapa upa committee te hmuah ko le cia. Zei khai salai, khuabawi per tu tu khuasong a um tu in ning request kin hiam, kul sam hnak um fang ning matel lo in, thu rel kin hiam lo i, cia manin khuasong a um tu in ning request ing ti fangin cia. Tunai le si khuabawi per tu pa he Halkha te le, kai tu cia tin tu ben lo ing, cia man awl tu ing ti le cia. Awl tu ing a ti fangin cia. Phan tak neu awl lo le cia. Meithal aw te ko le cia. Meeting song a cia. Ning tu khuabawi awl ruai maw ti lam sawn in cia. Mawh hluk dun hang. Cia fangin tu cia. Meeting kai tu hmuah he. Meithal nei lo pawl tu zei kha pong ngam le lo. Cia dinhmun um i hang. Cia manin cia tun hnua lam a khai. Meithal aw hla le sing kho. Kin ram thu he rel thil tu lo dinhmun kin i manin tuna meithal aw in heti bangin na per i sing ti he a com zawng in rel sing lai. Cen tun hnua lamah he kin dung neu ah Camp Victoria conference pakhat bawn le Lairam thu la thawn pehpar in conference bawn le keimah he convener ing. Catai Lairam thu la thawn ai pehpar in convener i per hnak tu ziang manin ti fangin cia. Lairam ah kin lingbai tu hnak in lu khuin yi cuk tu zirh tu he keimah he, a hmasa ber pawl ing le cia. Kha thani taiyinta akhunyi tihnak, Indigenous Peoples Right tihnak te pawl le UDHR tihnak, United Nations Declaration Rights of Indigenous People tihnak pawl he a cuktu i man in ca, cata convener in telling le, heta Paletwa in panin Tonzang tian NGO ei pawlkom 26 kai in cami Lairam thula thawn in policy conference bawn le cata i thu suakhnak bang i le kho tu kin ram he heti bangin kin tumtenghnak bangin federal democracy ram ding le le sing kho miu ne um tu lo hang. Local administration in feh tu le Ditantra Ukchui tihnak in feh tu le ciami fangin tu kin he Zanniat area he Autonomous District Council kul tu tengteng dinhmun a suak hang. Ciamanin tunin panin meithal aw ai kong hoi dun fangin cia bang ni khua hleng fangin khai kin daihnak thu he zalen ngai rel thil hnak nei tu i sing ti he kin lingthiam dan i le kin khuaruah dan khai bang thei lo manin tunai Central Committee te le CDF Zanniat ram kin ding pan ngomai teltu te thinlung khuaruah hnak i ti khai rel be i hiam i le cipciar ngai in a veksen a siksek a rel tu he thil harsa ngai i le ca linghiam hnak, lingkul hnak te um le kho zawt hnak question air caan khai um tu lai i manin cia zawt hnak caan fangin phi dun le bang a sing ti he tun ṭum ah tunai kin dinhmun neu thawn pehpar in kin rel ben hnak i salai. Lung i awi.